Miarsa, margi sané ngubungang kalih désa, inggih punika Désa Titap sareng Désa Pucak Sari ring Kecamatan Busung Biu Buléléng pegat, sangkaning banjir ring Wrespati sané lintang. Margi punika taler nuju sekolah SD 3 Busung Biu. Margi sané jebol punika kapanggih ring rahina Wrespati tanggal 15 Januari né lintang ritatkala banjir. Katarkayang margi sané ngubungang kalih désa punika embit kantos 100 méter, tur wantah masisa asiki méter badan jalan. Kahanan inucap ngawinang sekolah terisolasi. Kepala Dinas PUTR Kabupaten Buléléng, Putu Adipta Putra maosang, prakanti pacang katincapang sareng Badan Wilayah Sungai, BWS, antuk nguah embahan tukadé. Punika kamargiang antuk nambakin toyané ageng, tur nees banjir mawali nglintang. Besok kami juga akan turun sana, Pak, izin, untuk menyambung jalan tersebut karena putus ini kurang lebih hampir 100 meter putus jalannya. Akses masyarakat juga putus, sehingga wajib ada menyambung kembali di sana, sehingga menghantam yang sebelah barat sehingga putus jalannya. Nah, mulai besok kami eksekusi untuk pemulihannya. Selanturnyané, Kepala Pelaksana BPBD Buléléng maosang pacang nyelehin antuk nguningayang pamocolan sangkaning banjir punika. Jadi kita bersama tim, juga masyarakat sudah melakukan berbagai macam kegiatan penanganan, termasuk juga sudah melakukan routing logistik, sekaligus hari ini juga dilakukan asesmen ya, terkait dengan berapa dampak yang ditimbulkan dari kejadian yang kemarin itu. Jadi memang banyak rumah yang terkena, kemudian juga ada sekolah ya, dan lahan-lahan pertanian yang mungkin juga menjadi ikut terdampak dari. Tios mecikang margi sané jebol, taler kalaksanayang pabersihan sekolah sané keni wesanan banjir. Antuk mastikayang keamanan siswa sekolah, peplajahan kamargiang antuk ambaralaya utawi daring. Yasari Yuli, Bali TV.